Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Terima kasih kepada sahabat saya Ustaz Sayyidi. Terima kasih kepada runner program kita Ustaz Ahmad Zahrani ya. Seterusnya kepada tuan-tuan peserta kursus Mukmin Profesional modul 2 ya, insya-Allah. Dan saya yakin ada tuan-tuan yang datang dari jauh kan. Sampai datang dari Perlis. Subhanallah. Terima kasih Johan. Daripada Johor, Singapura. Minggu lepas ada dari Singapura ya, daripada Sabah, Sarawak, tempat yang lain, daripada Kota Baru, Kelantan, sampai daripada Kuala Lumpur, ya. Alhamdulillah. Tuan-tuan yang saya hormati, pada pagi ini insya-Allah saya bersama dengan Sahabat dan juga Ustaz Jone akan mengendalikan modul-modul seterusnya ya, untuk kita lalui takak-takak modul untuk menjadi mukmin profesional. Seperti mana yang tuan-tuan tahu, mungkin di awal-awal mukadimah dulu masa modul 1, untuk menjadi mukmin profesional kita mesti melalui 7 langkah, gitu kan? Baik, saya rasa elok saya catatkan apa langkah-langkah yang harus kita lalui lah ya. Baik. Tuan-tuan yang saya kasihi, waktu modul 1 dulu kita dah bincang makna mukmin profesional, betul? Masih ingat? Ya, mukmin profesional. Ya, saya sudah dibincang sepanjang lebar oleh Sahabat ya. Kemudian kita juga dah bincang satu tajuk di mana kita perlukan kesedaran untuk kita nak ubah sikap dalam kehidupan ini. Ya, begitu? Baik. Jadi kita mesti melalui 7 langkah. Jadi langkah yang pertama apa dia? Arah hidup. Arah hidup. Arah hidup ya, arah hidup. Arah hidup itulah dia hidayah. Ya, saya catat dulu, saya catat dulu. Yang kedua tentang tujuan hidup. Ya, tujuan hidup. Inilah dia kata visi dan misi. Ya. Kemudian yang ketiga, jalan hidup. Jalan hidup. Ya. Jalan hidup inilah dia yang dikatakan syariat. Ya. Yang keempat apa dia? Bekalan hidup. Bekal hidup. Bekal hidup. Ya, inilah yang dikatakan solat. Ya. Dan yang kelima, penghalang dosa. Dorongan hidup. Dorongan hidup. Ini katakan sakinah ataupun ketenangan dalam hidup, ataupun bahagia ya. Bahagia. Baik. Yang keenam, penghalang hidup. Penghalang hidup. Terima kasih. Penghalang hidup. Ya, itulah dia dosa. Dan yang ketujuh, akhir hidup. Pengakhiran hidup. Ya, pengakhiran hidup. Ending kita itulah dia soal kematian. Nah, ini 7 langkah yang kita dah lalui dan kita belum lalui, dan hari ini kita akan lalui insya-Allah. Ya. Baik, tuan-tuan, kalau yang lepas modul 1 antaranya kita dah cakap ni tentang makna mukmin profesional. Maka mereka ya, mukmin profesional itu dah cakap
Kemudian tajuk kesedaran dah kita bincangkan ya. Dan kita dah bincangkan tajuk yang kedua, tujuan hidup, betul? Dan satu lagi yang kita dah bincang apa dia? Yang keenam. Ingatlah, penghalang hidup apa dia? Dosa. Itu modul 1 hari ini ya. Jadi modul 2 kali ini kita nak selesaikan 5 tajuk. Apa dia? Yang ini kita nak bincang hari ini. Kemudian jalan hidup, bekal hidup, dorongan hidup, dan ending kehidupan kita. Ini yang kita nak bincang untuk 2 hari ini ya. Boleh? Boleh ya? InsyaAllah. Jadi lengkaplah untuk 7 perjalanan. Sebenarnya inilah sebenarnya modul 1 dan sebenarnya yang kami terpaksa pecah 2 ya. Oleh kerana program kita pagi petang tambah residential ya. Okey, begitu. Tuan-tuan yang saya hormati, insya-Allah ya, mari kita lalui sama-sama. Dan pada pagi ini kita nak cakap tajuk yang pertama mengenai apa? Hidayah. Dan hidayah ini sebenarnya merupakan kompas kepada kehidupan kita. Baik, boleh buka entah masing-masing ya? Baik. Tuan-tuan yang saya kasihi, bila sebut soal hidayah, rasa-rasanya tuan-tuan dah dapat hidayah belum? Ini soalan berat. Dah dapat hidayah belum? Nak kata tak dapat, dah terus ya. Nak kata tak dapat, nak kata yalah, nak kata tak dapat dah terus. Nak kata dapat, ya Allah semayang tak khusyuk lagi. Betul tak? Maksiat mungkar buat juga. Walaupun kadang-kadang kita pilih-pilih, Ustaz, dosa besar tak main Ustaz, tapi saya ni insan yang lemah, dosa kecil selalu buat Ustaz. Lah kita pilih-pilih dosa pun. Jadi akhirnya kita tak tahu, aku ni dapat hidayah belum, ya Allah. Ini ya. Sebenarnya tuan-tuan yang saya kasih ini yang kita nak bincangkan ya. Baik, mari kita lihat. Sesungguhnya bila sebut hidup ya, kita tahu kan hidup kita ni ada berapa alam? Mari kita ulang boleh. Hidup kita ada berapa alam tuan-tuan? Kita nak ulang sikit. Pertama kita hidup di alam, namanya alam roh dulu kan. Ya. Yang kedua kita transit di alam rahim. Yang ketiga kita transit, kita hidup di alam dunia. Yang keempat kita hidup di alam barzakh. Yang kelima kita hidup di alam mahsyar. Yang keenam kita hidup di alam akhirat. Apa dia? Itulah dia syurga. Dan jangan Allah lempar kita dalam neraka. Ya, inilah hidup yang kita telah lalui, kita sedang lalui, dan kita akan tempuh 6 alam kehidupan. Namun tuan-tuan, antara 6 alam ini, alam mana yang paling kritikal? Alam mana? Alam yang mana yang paling kita perlu jaga? Alam dunia. Dan itulah semasa di alam dunia, jangan berani-berani cuba-cuba buat salah. Ya, jangan berani-berani buat salah, jangan tersilap. Sebab hidupnya sekali kalau dah tersilap di dunia, maka kita akan terbabas dalam perjalanan seterusnya. Betul tak? Ya. Tuan-tuan, puan-puan yang saya kasihi, saya teringat lagi seorang sastrawan negara. Kita tengok dalam nota itu, siapa yang menjanggut? Ya, Dato' Samad Said ya. Dia pernah berkata, kita adalah tetamu senja. Ya, berada di belantara kehidupan ini. Maknanya selama kita hidup di dunia ni, kita merupakan tetamu senja. Betul tak? Kenapa dikatakan hidup ini sebagai belantara? Kenapa dikaitkan kehidupan ini dengan belantara? Kenapa? Sebab terlalu banyak ujian. Ya, tuan-tuan. Sebab kita tak tahu sebenarnya kalau duduk tengah-tengah belantara itu, Masya Allah, antaranya apa? Cabarannya. Betul tak? Apalagi rintangannya. Ya, dengan binatang buasnya, dengan kegelapan, gelap di tengah belantara.
kita buta tak tahu apa lagi, ya tuan-tuan yang saya kasihi. Begitulah orang yang kalau hilang di tengah hutan belantara kita kesian, tetapi orang yang hilang dalam belantara kehidupan ini patut lagi kita kesian. Sebab apa? Dia tak tahu makna ketaatan, dia tak tahu makna kebatilan, tak tahu kebaikan, tak tahu dosa, tak tahu kemenangan, dia tak tahu segala-galanya. Inilah sebab dia gelap, sebab belantara di dalam keadaan yang amat sukar. Ya, dan itulah tuan-tuan yang saya kasihi, ya, dalam keadaan kita berada dalam belantara kehidupan ini, kita perlu kepada satu perkara, iaitu kompas. Ya, dan kompas yang kita maksudkan adalah hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Kompas penting. Tanyalah tuan-tuan, komando, ya, kalau tak ada kompas tuan-tuan, misi yang nak dilaksanakan akan gagal. Betul tak? Tuan-tuan, kalau radar tak boleh dikesan macam isu yang berlaku sekarang ni, ya, dia lain dengan kompas. Ya, radar maknanya apa? Supaya berlakunya hubungan antara menara kawalan dengan yang sedang terbang. Sebenarnya itu hakikat solat. Orang yang tidak solat putus berada dengan Allah, ya, hilang di belantara hidup. Tapi orang yang tak ada kompas, kompas itu dipegang oleh pilot, oleh siapa-siapa. Maka bayangkan kalau kompasnya tak ada, kompasnya rosak, maka di situlah dia akan sesat dalam belantara. Dia tak hilang, dia sesat. Ingat ya, orang yang tidak ada radar, maksudnya dia putus hubungan dengan mana-mana, dia akan hilang entah ke mana, macam yang ada sekarang. Tapi orang yang tidak ada kompas, dia akan sesat dalam dunia yang ada. Ya, tuan-tuan yang saya hormati, kan itulah ya, kita perlukan hidayah. Dan saya nak beritahu tuan-tuan ya, siapa yang di dalam hidupnya tidak minta hidayah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka pada hari itu hidupnya tidak ada makna sama sekali di sisi Allah. Sebab minta hidayah ni Allah wajibkan kepada kita. Sekali lagi saya bertekankan di sini, meminta hidayah adalah perintah yang wajib dari Allah. Sehingga siapa yang tidak minta hidayah, petunjuk, pimpinan daripada Allah, hidupnya tidak ada makna di sisi Allah. Apa bukti yang minta hidayah ini wajib? Apa bukti? Tuan-tuan, katalah saya jadi imam. Tuan-tuan cuba dengar, tuan jadi makmum ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuan-tuan pun amin, satu masjid negara. Saya nak tanya, sah tak sembahyang? Sah tak? Sebab apa tak sah? Sebab apa? Saya tinggalkan satu ayat. Yang ayat itu berkaitan dengan memohon hidayah. Maka sembahyang saya tak sah, sembahyang jemaah saya tak sah, maka seluruh kehidupan kita pada waktu itu tidak bernilai di sisi Allah. Karena itulah saya beritahu, minta hidayah penting. Buktinya, ihdinas siratal mustaqim wajib dibaca dalam sembahyang. Itu kalau salat fardu berapa kali kita minta hidayah tu? Berapa kali? 17 kali. Paling bangsat, paling hapra, paling kurang kita di sisi Allah 17 kali bagi orang yang buat sembahyang fardu. Bahkan saya nak beritahu ya, menurut kebanyakan ulama, orang saleh punya sembahyang satu hari paling kurang 40 rakaat. Bukan 17 rakaat. 40 rakaat. Tak sampai tahap. Sembahyang apa buat kan? Ayo cuba cari. Sebelum subuh 2, sebelum zuhur 4, selepas zuhur 2, sebelum asar, kan begitu kan? Kemudian tambah dengan witir 3, duha 4, tahajud 4. Ya, cukup 20 sebenarnya. 40.
Artinya 40 kali kita minta hidayah kepada Allah. Ya Allah, berikanlah hidayah, ya Allah, berikanlah pimpinan, berikan petunjuk kepadaku, wahai Tuhan, tolonglah wahai Tuhan. Kita minta. Ya, dan itulah bila sebut ihdinas siratal mustaqim, dia ada dua kaitan. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkanlah kami, pimpinlah kami. Ya, dan itu orang yang mendapat pimpinan hidayah di dunia, maka dia akan selamat dalam meniti tiap-tiap siratal mustaqim di akhirat. Tapi orang yang tidak ada petunjuk di dunia, maka dia akan gagal meniti tiap-tiap siratal mustaqim di akhirat. Ya, tuan-tuan yang saya kasihi. Kemudian tambah lagi, apa dia? Allahumma hdini fi man hadain. Betul kan? Ya Allah, berikan hidayah kepadaku seperti mana orang yang Kau berikan hidayah. Kita kata. Kemudian dalam duduk antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Wahdini lagi minta hidayah, ya Allah. Banyak kalinya kita minta hidayah. Persoalannya, tuan-tuan ini dapat hidayah belum? Soalan kita ini dapat hidayah belum? Sedangkan ada kata-kata pepatah, when you ask, listen. Betul tak? Kita ni apabila dah minta, kena dengar jawapan. Jangan minta saja jawapan, kita tak peduli. Betul tak tuan-tuan? Tuan-tuan, kita ni katalah dapat projek, ya, tak macam projek tu perlu modal, kita tak ada modal, kita pun buatlah pinjaman bank, perlukan 500,000 juta, katalah begitu. Kita dah isi borang, adakah kita dah isi borang, kerana kita pergi ke kaunter cawangan bank, ya, tolong urus ya, kita pun duduk kat rumah, lu seronok lah, aku dah buat urus, begitu kan? Bila kita dah minta, kita tengok, muka pegawai aku tak yakin lah. Esok ni kita jumpa, akhirnya ni kita naik jumpa pengurus. Bos, tolong bos ni, ada terdesak ni, ada perlukan duit ni, ya. Kemudian kita tengok bos ni pun tak buat apa, kita telefon, bos macam ni dah hantar ke saya? Oleh kerana 500,000 juta saya dah putuskan ini HQ. Yalah, tolonglah. Kita siang malam tak selesa dengan permintaan kita. Sebab apa? Kita belum pasti yang kita dapat, boleh minta kita dapat, kita tidak, betul tak? Kemudian seminggu tak dapat jawapan, kita bimbang, ya Allah, tak jadi. Kita tanya bos ni sini, orang yang sebagi tu nak tahu, ada tak apa, biasa panjat tu di HQ tu, kita pergi panjat tingkat 30 bank-bank, kata begitu. Ataupun beraknya jumpa bos dia, bos, aku terdesak sangat bos, aku perlukan sangat, tolonglah. Ya Allah, tuan-tuan, andainya kita bertanggungjawab dengan apa yang kita minta, sebenarnya kita akan bersungguh-sungguh memastikan apakah kita dapat artinya. Tapi kita sering tidak bertanggungjawab dengan apa yang kita minta. Bila kita minta ihdinas siratal mustaqim, kita duduk rehat, seolah-olah confirm mesti dapat beri hidayah. When you ask, listen. Ya, nampak tak? Tuan-tuan yang saya hormati, marilah pada pagi ini ya kita bincang apakah kita dah dapat hidayah ataupun belum, insya-Allah ya. Sesungguhnya tuan-tuan yang saya hormati, hidayah ini terbagi kepada 5 peringkat. Itu. Yang pertama dinamakan hidayatut tabi'iyah. Ya, iaitu hidayah merupakan kurniaan secara semula jadi. Ya, baik. Yang kedua dinamakan hidayatul hawasiyah. Ya, petunjuk dalam bentuk Allah berikan panca indera. Yang ketiga dipanggil hidayatul aqliyah, hidayah akal. Yang keempat hidayatul Islam wal iman, ya. Dan yang kelima hidayatul taufiqiyah. Ini rasa-rasanya tuan-tuan kita dah dapat ke belum yang 5 ni? Ya, baik, mari kita pagi ni kita nak lihat hidayah kepada kita tidak. Tuan-tuan yang saya kasihi, ya, bila kita tahu 5 hidayah ni, baru kita dapat kenal pasti, oh aku dah dapat, oh aku belum dapat, oh aku tak pasti selama ni. Ya, baik. Tuan-tuan yang saya kasihi, apakah yang dikatakan hidayah itu tabi'iyah? Inilah hidayah fitrah secara semula jadi yang Allah bagi kepada setiap makhluk sejak mula lahir. Tuan-tuan yang saya kasihi, contoh anak benih lah ya, benih pokok, benih petola, benih kacang. Kalau dia jatuh dia ke tanah, dia akan dengan sendiri
dia akan cari sang matahari, betul tak? Dia keluar, maka daun pucuknya akan cari sang matahari. Macam mana pun dia terselit di celah plastik, dia akan keluar celah siapa? Ya, ini merupakan hidayah kepada pokok. Allah lagi. Tuan yang saya kasihi, cuba tuan-tuan lihat ya. Bagaimana seekor lembu. Ibu lembu kalau dia melahirkan anak, cuba tuan-tuan tengok. Bila lahir saja anak daripada kandungan dia, apa perbuatan ibu ni? Kita nampak ibu lembu ni. Pertama dia jilat, dia bersihkan lendir-lendir pada anak lembu ni. Betul tak? Yang kedua, yang anak lembu mula terkurung dalam lendir-lendir. Bila dah kira dia pun boleh berdiri. Bila boleh berdiri, dia cari apa? Dia cari susu mak dia. Persoalannya, masa bila ibu lembu masuk sekolah, yang dia kena jilat anak dia bila anak dia lahir. Masa bila anak lembu masuk sekolah, ya, di mana bila mana dia lepas daripada lendir tu, dia perlu cari susu mak dia masa bila masuk sekolah. Tidak, itu merupakan hidayah secara tabi'i, hidayah yang Allah berikan kepada setiap makhluk. Ya, tuan-tuan yang saya kasihi, sebagai contoh lagi, kita ni tindakan spontan, Allah bagi ni tindakan spontan, tuan-tuan, ya, ada tindakan reflection gitu kan, itu hidayah kepada kita. Bayang tuan-tuan ya, bila kita sedang berjalan, tiba-tiba terpijak saja paku, terus angkat, kita terangkat, tak sempatlah paku tu nak terus masuk tembus. Nampak tak? Bayangkan kalau hidayah tu tak ada. Hidayah apa? Tindakan spontan tu tak ada. Bila pijak paku, apa hal ni? Tekan lagi. Oh, tembus. Alamak, tembus dah. Ya tuan-tuan, kan itu ya Allah, hidayah ni penting. Bila kita kena japi, kita tepat. Panas dan tepat, tengahkan. Bayangkan kalau rasa sakit tak ada. Kenapa tak sakit? Akhirnya merah. Bila merah tak sakit, kita biar je. Tapi oleh kerana rasa sakit, kita cari ubat, kita jumpa doktor, akhirnya cantik lagi kulit. Maka ini juga nama dia hidayatul tabi'iyah. Dan hidayatul tabi'iyah ini merupakan asas kepada kehidupan makhluk. Tuan-tuan yang saya kasih, dah dapat belum? Dapat. Tuan-tuan, ya ke? Cuba tuan-tuan cubit pipi tuan-tuan, cubit semua. Cuba ya. Ada rasa sakit? Ada? Cuba buat sekali. Ada rasa sakit? Siapa yang tak ada rasa sakit? Kalau tak ada sakit tu, menunjukkan hidayah tabi'iyah tak ada, 3 Jumaat lagi meninggal lah, insyaAllah. Ya, baik. Tuan-tuan yang saya hormati, mari kita lihat ya, bagaimana ajaibnya hidayatul tabi'iyah yang Allah beri kepada makhluk ini. Baik, mari sama-sama kita saksikan. Kutub Selatan. Daerah terdingin di dunia, di mana musim dingin berlangsung selama 6 bulan. Mempunyai anak dalam keadaan sesulit ini memerlukan pengorbanan yang tak terkira. Dan disinilah hidup paling setia di dunia. Penguin. Penguin-penguin ini sedang menuju tempat pertemuan besar. Perjalanan akan memakan waktu berminggu-minggu. Mereka akan menempuh jarak lebih dari 100 km. Terkadang mereka berenang dan di lain waktu meluncur di atas perut. Mereka semua menuju tempat yang sama dengan cara yang ajaib. Di akhir perjalanan, secara mengejutkan mereka akan bertemu dengan ribuan penguin lain di satu tempat tertentu. Ada satu tujuan amat penting di balik pertemuan ini. Tempat mereka semua bertemu adalah tempat di mana mereka akan melahirkan anak-anak mereka. Panjang dia tu ikut.
Perjalanan melelahkan ini hanyalah awal dari pengorbanan dan kesulitan yang dijalani penguin demi anak-anak mereka. Kesulitan sebenarnya berawal setelah sang betina meletakkan telurnya. Sebab musim dingin akan segera tiba. Sebelum musim dingin turun hingga minus 50 derajat Celcius, angin berkecepatan 100 km per jam menerbangkan es dan salju. Setelah menyerahkan telur mereka kepada sang jantan, penguin betina kembali ke laut. Sang jantan yang setia mengambil alih tugas merawat telur. Penguin jantan membawa telur di atas kakinya dan melindunginya dari es. Bulunya yang tebal melindungi telur dari dingin. Jalan di atas telur. Jika jatuh di atas es, telur akan membeku seketika. Jadi, seperti yang Anda lihat, penguin jantan selalu sangat berhati-hati. Allah. Pengorbanan mereka sungguh di luar pemahaman manusia. Mereka melakukannya tanpa makan selama 4 bulan. Mereka terus berdiri sepanjang waktu, tak pernah meletakkan telurnya barang sesaat pun. Para penguin saling merapatkan tubuh untuk berlindung dari angin yang membekukan. Selama 4 bulan musim dingin tersebut, yang dapat mereka lakukan hanyalah bersama. Bersama, hanya bersama. Di akhir masa yang sulit itu, musim semi datang kembali. Telur-telur telah menetas dan anak-anak ingin membuka mata mereka pada dunia. Karena lapisan lemak yang akan melindungi mereka dari dingin belum terbentuk, mereka masih tetap berada di kaki ayahnya. Makanan pertama anak penguin berasal dari susu dari tembolok ayahnya. Meskipun penguin jantan tidak makan apapun selama 4 bulan, ia melakukan pengorbanan lain dengan menyimpan makanan di temboloknya bagi anaknya. Di saat itulah sang betina kembali ke daratan setelah dari laut. Setelah kenyang, gemuk, cari anak juga. Selama 4 bulan terakhir, para betina ini juga melakukan pekerjaan lain. Mereka berburu dan menyimpan makanan di temboloknya untuk anak-anaknya yang baru menetas. Allah. Makan baik. Segera setelah sang betina datang, sang jantan yang telah menahan lapar selama 4 bulan terakhir bergegas menuju laut untuk mulai berburu. Segera setelah sang jantan makan, mereka kembali ke sana dan melanjutkan memberi makan anak-anaknya bersama. Ya. Baik tuan-tuan yang saya hormati, ajaib. Mari kita sama-sama sebut fatabarakallah. Sebut fatabarakallah. Ahsanul khaliqin. Subhanallahil azim. Subhanallahil azim. Ya, begitulah hidayah tabii yang Allah beri kepada makhluk yang bernama haiwan. Ya, cukup sempurna diciptaan mereka. Ya,
Tapi kita harus ingat tuan-tuan, hidayah tabi'i ini sekadar asas hidup aja sebenarnya, ya, asas hidup, tapi belum lagi dapat sempurna menikmati kehidupan, ya, baik. Sesungguhnya kalau kita nak lebih tinggi lagi hidayah, kita kena pergi kepada hidayah yang kedua, apa dia? Yaitu hidayah panca indera. Apa hidayah panca indera? Tuan-tuan, apa hidayah panca indera? Rasa kenikmatan. Hidayah panca indera apa dia? Bukan mata, bukan telinga, tahu. Penglihatan, pendengaran, pembawaan, rasa, itu dikatakan ini terhawasinya. Tuan-tuan yang saya kasihi, sebab ada orang dia punya mata tapi dia tak boleh melihat. Hancur. Ya, bila punya mata tak boleh melihat, saya nak tanya, boleh tak dia melihat alam yang indah ini? Maka hidayah yang kedua lah menentukan seorang itu boleh menikmati keindahan alam. Ada orang kadang-kadang ya punya telinga tapi malang, ya tak ada pendengaran, telinga tercacat, pendengaran tak ada, maka tak sempurna dia punya kehidupan. Ya, tuan-tuan, dan itulah kadang-kadang kita lihat orang yang buta, orang yang peka, kehidupannya agak sedikit sukar. Betul tak? Tuan-tuan yang saya kasih, tapi masih boleh hidup. Katalah antara tak ada telinga, antara tak ada pendengaran, dengan antara tak ada pendengaran, tak ada penglihatan, dengan tak ada tangan dan tak ada kaki, mana lebih azam hidup? Tak ada pendengaran ke tak ada kaki? Tuan-tuan yang saya kasihi, mari kita lihat seorang lelaki, ya, dia pernah datang beberapa kali ke Malaysia memberikan sesi motivasi, ya, seorang yang cacat dan berkecil. Coba tengok. So what do you do when you fall down? Get back up. Everybody knows to get back up, because if I start walking, you're not going to get anywhere. But I tell you, there are some times in life where you fall down and you feel like you don't have the strength to get back up. Do you think you have hope? Because I tell you, I'm down here, face down, and I have no arms, no legs. It should be impossible for me to get back up, but it's not. You see, I will try 100 times to get up, and if I fail 100 times, if I fail and I give